In Lebanon, none of them will be left, I can assure you. None of them. Il y a déjà 10 000 morts. Alors Arafat accepte les conditions dictées par les Américains. Le départ de l'OLP contre celui des forces israéliennes et la protection des civils palestiniens par la France, l'Italie et les États-Unis. Jour de deuil. Le 30 août, les 14 000 fédayines survivants quittent Beyrouth. De l'eau de fleurs d'oranger et des rafales de Kalachnikov. Beaucoup sont nés ici. Ils laissent leur famille et ils pleurent une deuxième patrie. Ils seront dispersés en Afrique du Nord, au Yémen, au Soudan, en Irak, loin, toujours plus loin de la Palestine. Une fois de plus, les promesses américaines ne sont pas respectées. L'armée de Sharon entre à Beyrouth-Ouest et devant l'état-major de l'OLP stationnent les tanks israéliens. Sabra et Shatila. 3000 morts. Des femmes, des enfants, des vieillards, massacrés par les phalangistes à la hache, au couteau, au revolver. L'armée d'Israël était là, tout près. Elle a tout vu, elle a laissé faire. Ces images partout ont choqué. Partout et surtout en Israël. Ils sont 400 000. 1/10 de la population israélienne. Contre Sharon, contre Begin, contre cette guerre et ces massacres. Israël est déchiré. Begin, condamné à la démission. Mais son successeur, Yitzhak Shamir, maintiendra l'armée au Liban pendant encore 3 ans. Pour lui, la guerre était un succès, malgré la contestation en Israël qui se radicalise. À Tunis, Arafat reçoit des Israéliens. C'est la photographie du premier dialogue. Avec Ouri Avneri, ex-député, rédacteur en chef d'un grand hebdomadaire. Et avec le général Mati Peled, héros de la guerre des 6 jours. זה לא מפריע לך להיפגש עם יאסר ערפאת דווקא בימים כאלה כשמתבצעים פיגועים בישראל מטעם אש"ף? אני חושב להפך, המצב הנוכחי שהוא חמור מאוד וכרוך בהרבה מאוד קורבנות קשים לשני הצדדים מחייב לשנס את המותניים ולנסות ולהביא סוף למתיחות הזאת בכל דרך אפשרית, ודווקא המתיחות הקיימת היא שעושה את השליחות שלנו לכל כך דחופה וכל כך חשובה. Il risque la prison, car Shamir fait voter une loi interdisant aux Israéliens de rencontrer des membres de l'OLP. Mais pour les Palestiniens qui dialoguent, c'est la mort. Issam Sartawi, représentant de l'OLP à l'international socialiste, tué à Lisbonne en 1983. Saïd Hamami, représentant de l'OLP à Londres, tué en décembre 1972. Azedine Kalak, représentant de l'OLP à Paris, tué en août 1978. Naïm Kader, représentant de l'OLP à Bruxelles, tué en juin 1981. Des Palestiniens exécutés par un Palestinien, Abu Nidal. Un homme mystérieux et qu'on dit manipulé par l'Irak, la Libye, certains disent aussi par Israël. Gaza. Bientôt 20 ans que dure l'occupation israélienne. Dans les camps de réfugiés, des centaines de milliers de Palestiniens vivent entassés dans des conditions misérables. En Cisjordanie, ce sont des ouvriers palestiniens qui construisent les colonies juives. Déjà 250 000 colons juifs sur 40% des terres. Toujours le fait accompli.
Il fait encore nuit lorsque les ouvriers arrivent au barrage militaire. Par mesure de sécurité, ils sont longuement contrôlés et fouillés. Pas de sécurité sociale, la moitié du salaire d'un ouvrier juif. Au petit matin, c'est l'autobus pour les chantiers et le soir, ils repasseront par les mêmes humiliations. بنقول للعالم كليته رسالة واحدة SOS بالإنجليزي الحقونا وإلا فقدتمونا. الحقونا وإلا فقدتمونا لأنه الآن إحنا في حالة أصبحنا تحت الصفر. لا لأنه إذا أنا ما اشتغلتش أولادي كلهم بيموتوا من الجوع. Ils n'ont pas de fusil, ils n'ont que des pierres. C'est l'intifada, le soulèvement. Pendant 20 ans, ils ont attendu d'être libérés par l'OLP. Maintenant, les Fédayines sont trop loin. À Alger, à Tunis. Alors pour en finir avec l'occupation, ils prennent la relève. En un mois, 1500 arrestations. En 3 ans, des dizaines de milliers de jeunes vont connaître la prison. Tous les jours à midi, grève des commerçants. Grève des taxes et des impôts aux occupants. Les Palestiniens qui collaborent avec Israël sont tués. Un état-major clandestin est en liaison constante avec Tunis. Il diffuse les mots d'ordre, photocopiés à des milliers d'exemplaires et déposés la nuit devant les portes. C'est Abou Djihad qui depuis Tunis est chargé des contacts avec les territoires occupés. Considéré comme le commandant en chef de l'intifada, il est assassiné par un commando israélien. Depuis Alger, l'OLP a proclamé l'indépendance de l'État de Palestine. Dans les territoires occupés, il défile masqué. Et les femmes cousent les drapeaux du rêve. Désormais, Arafat s'adresse publiquement aux Israéliens. Jour après jour, phrase par phrase, il concède. Il prononce les mots attendus. The PLO parliament, the Palestinian parliament, the PNC had accepted 2 states, Palestine state and Jewish state, between brackets, Israel. I repeat for the record that we totally and absolutely renounce all forms of terrorism. All forms of terrorism, including individual, group, and state terrorism. We want peace. We are committed to peace. We are committed to peace. We want to live in our Palestinian state. We want to live in our Palestinian state and let live. And let live. Thank you. In his Geneva speech, Arafat did not announce that he recognizes Israel's right to exist. He ostensibly renounced terror, but at the same time hailed what he calls his struggle of liberation.
We shall not negotiate with the PLO under any conditions, nor recognize it. From our point of view, the PLO is no partner for any peace process. It is a terrorist organization aimed at undermining our national existence and bringing about the destruction of the state of Israel. Shamir est sourd aux concessions d'Arafat. Mais dans la rue, en Israël, le débat s'est ouvert. אנשים באים אליי ואומרים לי, הקיבוצים שלכם נמצאים על אדמות ערביות. בוודאי. בטח שהקיבוצים שלנו נמצאים על ערביות. אין יישוב בארץ שלא נמצא. תשחרר אותם, עזוב אותם, תן להם אותם חזרה. לא, מה שאני אומר זה, אנחנו טוענים שכל ארץ ישראל שייכת לנו. הם טוענים שכל ארץ ישראל שייכת להם. בואו נהיה אנשים בוגרים ונעשה חצי-חצי. לא רצו, הם התנגדו. היה חצי-חצי. עכשיו שהפסידו, שיחזירו לנו את הבחורים שמתו. הרגע שהם יעזבו את הטרור והכירו במדינת ישראל. אבל אתה אמרת מאחורי זה ערבות יש לך שהם יעזבו את הטרור. איזה ביטחון. הם יבואו ויגידו לך יעזבתי את הטרור הזה. אני רואה דבר כזה. ההסכמים האלה הם לא יקחו חודש, חודשיים, מה-1 בנובמבר, ב-10 בנובמבר כבר יהיה שלום. כן, זה ייקח לפחות 3-4 שנים כל הדבר הזה. הם רואים שהם לא עומדים בהסכם שלהם, אנחנו לא צריכים לעמוד בהסכם שלנו. למי לתת? הם באים, הולכים, גם ערבים ילכו מכאן, היו רומאים, היו ביזנטים, היו 12 אימפריות גדולות היו רק, חוץ מקטנים, וכולם אני צריך לתת בית שלי, שהיה להם כוח, ג'יהאד, ספרד, אתה לא רוצה לתת לערבים? ושומרון, מה עם שומרון? שומרון יש שם רק ערבים. אבל מה אכפת לי, ופה לא היו ערבים, לפני 100 שנה גם פה לא היו יהודים, גם פה לא היו יהודים. הנה המסגד שלהם, הנה המסגד שלהם. Cette scène, surprise par une caméra de télévision américaine, révèle au monde entier que l'armée israélienne a reçu l'ordre de frapper, de briser les os, les bras, les mains qui lancent des pierres. אתם משחיתים את נפש הנוער שלנו, שעה שאתם משלחים אותם מול נשים וילדים. 18 שנה במערכת החינוך שלנו הם לומדים את הכרזת העצמאות. הם לומדים על הושטת יד לשלום. הם מדברים על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. הם מדברים על שוויון האדם ואי אפליה. בהגיעם לגיל 18, אנשים בוגרים ומבוגרים, אתם משלחים אותם לפי חוקים קולוניאליים, ששר החוץ שלנו קורא להם חוקים ירדנים, אזרחי ישראל, ילדי ישראל, בשליחות ממשלת ישראל, לפי חוקים קולוניאליים, לעשות את הבלתי נכון, לא רק מבחינה מוסרית, אלא לפי כל כלל של חוק, צדק וסדר. Les consciences évoluent, mais sur 120 députés, ils ne sont encore qu'une dizaine à avoir le courage de parler ainsi. Voilà. Trois ans ont passé et le monde a changé. La guerre froide est terminée. Mais ici, dans les territoires occupés, la répression continue. Au Koweït, les résolutions de l'ONU sont appliquées par la force, mais ici, on attend depuis 23 ans. James Baker, le secrétaire d'État américain, a géré la crise du Golfe par la manière forte. Maintenant, il a un plan pour la paix israélo-arabe. Venus de toute la diaspora, les délégués palestiniens doivent répondre aux propositions américaines pour négocier l'avenir des territoires occupés à des conditions que beaucoup jugent inacceptables. Georges Habash,
Le vieil adversaire d'Arafat est à la tête de ceux qui refusent. أطفال الحجارة الذين كثيرا ما خاطبتهم من منفاك يا أخي العزيز يريدون علما ونشيدا وطنيا وجواز سفر ومقعدا في هيئة الأمم وأرضا يستندون لها لتحقيق كل أهدافهم الوطنية أي تحرير كامل التراب الوطني الفلسطيني. لا يريدون حكما ذاتيا. الثورة الفلسطينية المعاصرة لم تقدم حوالي 75,000 شهيد من أجل حكما ذاتيا. Le plan américain ne prévoit que des négociations pour un statut intérimaire des territoires occupés. Des négociations sans l'OLP. Rien encore sur le retour des réfugiés. Arafat sait que c'est à la fois la dernière chance et un premier pas vers la paix. Mais il est bien seul pour convaincre. Tous ses compagnons les plus proches sont morts, assassinés. « 256 pour, 68 contre, 12 abstentions. Arafat a gagné. Le nouvel ordre mondial. George Bush et Mikhail Gorbatchev ouvrent la conférence de la paix. Pour la première fois, tous les voisins d'Israël sont là pour négocier. La Syrie, la Jordanie, le Liban ont envoyé leur ministre des Affaires étrangères. Shamir, lui, s'est déplacé en personne pour mieux défendre sa position. Il ne cédera rien. L'OLP et Yasser Arafat sont absents de la négociation. Mais la Palestine est là, représentée par Haïdar Abdel Shafi, un militant des territoires occupés. C'est un événement. Pour la première fois, un Palestinien négocie directement l'avenir de son peuple et il a été officiellement mandaté par Yasser Arafat. James Baker, Pax Americana. Les derniers vents de la tempête du désert ne sont pas encore retombés. Ce jour-là, le 30 octobre 1991, ils n'ont pas fait la paix, mais ils lui ont ouvert la voie. L'espoir est enfin là. L'espoir de voir se dessiner sur la terre de Palestine des frontières qui se cherchent et qui feront la part du droit, de la justice et de l'histoire.